linigan lugod kita nin Dios na makapangyarihan kan sa tong mga kasalan, asin huli sa Eucharistia na sa tong siniselebrar. Magin maninigo kita na magtukaw sa sayang lamesa, sa sayang langit nun nakahadean. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita, amang langit nun, sinasamba ka kan gabos na linalang, sa saimong kadunungan, ang nagdaraki Kristo, isinakat sa kamurawayan, sunodon milugodan sa iyang halimbawa, siya nakikisumaro sa pag-umaw sa imo, nakaiba ni Jesucristo asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Dios, sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa mga babasahon. Sa enot na babasahon, ipinapahayag kan libro nin kapahayagan, ang sarong babae na nakukoronahan nin 12 bituon, na sarong dakulang tanda sa bilog na kinakban, na kung sain siya ang mapamundag kan kaligtasan sa bilog na katauhan, na mayong iba si Jesus na sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo nin Diyos sa langit, kaya nahiling ang kabanin tipa nin Diyos. Nagkaigwanin mga kikilat, hagubuhob, daguldol, linog sa kamakusog na uranin yelo. Dangan nagtunga ang sarong dakulang tanda sa langit, sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakukuronahan ning 12 bituon. Siya bados, saka napapakurahaw sa sobrang kulog, asin sakit nin pangaki. Saro pang tanda ang nagtunga sa langit, igwanin sarong dakulang dragon na kolor pula. May 7 payo, saka 10 sungay. Asin may korona na lambang payo kaiyan. Ginuyod niya kan sa iyang ikog an ikatulong kabtang kan mga bituon.
saka itinapok sa daga. Nagtindog siya sa atubangan kang babaeng madali nang mangaki. Tanganing halunon an umboy pagkamundag kaiyan. An babae nangaki nin lalaki na iyo an magahade sa gabos na nasyon na may kapot na pamakol na lansang. Alagad inagaw an aki, dangan dinara sa Diyos asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae pasiring sa kalangtadan, sa lugar na inandam para sa iya. Tanganing andamon siya duman sa laog nil 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako nin makusog na tingog sa langit, na nagsabi, nagabot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean nin sa tuyang Diyos, patin ang kapangyarihan nin sa iyang Kristo. Huli taan para sumbong kan sa tong mga tugang, an para sumbong sa atubang nin Diyos, aldaw banggi, ihinulog hale sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Ipinapagirumdum sa satuya ni San Pablo sa ikaduwang babasahon na si Kristo iyo ang tanda nin dalisay na buhay. Siya na nabuhay liwat hali sa mga gadan. Asin sa maabot na panahon, tatawan man niya kita nin buhay na daing kasagkoran. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad ang totoo, si Kristo binuhay liwat sa mga gadan, bilang patotoo na bubuhayon liwat ang mga gadan. Huli tasiring na ang kagadanan nag-abot dahil sa sarong tawo, siring man ang pagkabuhay liwat nag-abot dahil sa saruman na tawo. Kiadan ang gabos na tawo nagadan, siring man ki Kristo ang gabos mabubuhay liwat. Bubuhayon ang lambang saro sa sadiring panahon na talaan sa iya. Si Kristo ang enot sa gabos. Dangan ang mga tawong sa diri ni Kristo sa pagdatong niya. Dangan maabot ang kataposan. Dadaugon ni Kristo ang gabos na kagsakop, ang gabos na otoridad, asin kapangyarihan na nasa kalangitan, sa kaitatao niya sa Diyos na Ama ang paghahade. Huli ta dapat maghade si Kristo, sagkod na ang gabos niyang kaiwal, ibugtak nin Diyos sa irarom kan sa iyang mga bitis. Anhuring kaiwal na dadagaugon, iyo ang kagadanan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Gurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. pagkasakan banal na ebanghelyo, susuki San Lucas. Pakalihis ning nagkapirang aldaw, nagandam si Maria asin hidaling nagduman sa sarong banwa sa kabukidan nin Huda.
Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaong galang ki Isabel. Pakadangog ni Isabel, kan pagtaong galang ni Maria, huminiro an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae, asin paladan an aki na dinadara mo sa saimong tulak. Si isay ako na pagsungkoon kan ina nin sakong kagurangnan. Huli ta pakadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan ang aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, ta nagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Nagsabi si Maria, an sakong puso nag-uumaw sa kagurangnan, an sakong kalag nag-uugma sa Diyos na sakong paraligtas. Huli ta hiniling niya an kapakumbabaan nin sa iyang uripon. Puon ngunyan, aapudon akong paladan kan gabos na kapag-arakian. Huli ta an makakamhan, guminibo sa sako, ninda kulang mga bagay. Asin banal ang sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherak, yaon sa mga may pagkatakot sa iya, sa gabos na henerasyon. Nagpahiling siya nin kusog nin sa iyang kamot. Winarak niya an mga mapaabaw-abaw, sagkod ang gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa trono an mga mapangyari, asin ilinangkaw an mga mapakumbaba. Binasog niya nin mga marahay na bagay an mga nagugutom, asin isinubol niya sa kadaihan an mga mayaman. Tinabangan niya an Israel na sa iyang banwaan, sa pagirungdom kan sa iyang pagkaherak, siring sa itinaram niya sa satuyang mga ginikanan. Ki Abraham asin sa gabos niyang kapag-arakian, sagkod paman. Nag-erok si Maria, kaibahan ni Isabel, sa laog ning 3 bulan. Dangan, nagpuli na siya. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Matukopon kabos sa paginanyog kan humiliya ni Reverendo Padre Mario Arnulfo Gaite, Rector kan Holy Rosary Minor Seminary. Day ko aram kung naka-smile ka mo ta, gabos kaya naka-face mask. Tawi daw ako nilo sa rong magayon na smile. Dawa nga. Reverend Father Mark Anthony Beria, ang padi nangunyan kakaigwakan sa iyang Misa de Gracia. Very Reverend Father Domingo Aba, Florida, ang mahigos na kura paroko kan Immaculada Concepcion Parish. Mga kaklaseng padi ni Father Mark, mga bagong padi na yaong digdi, apat sila. Mga bagong himsa, mga padi. Mga padi sa minor seminary na kaibahan ni Father Mark. Mga gwapo yan tahali sa minor seminary. Mga tugang ko sa pagkapadi na yaraon digdi. Mga magurang ni Father Mark, si Mr. and Mrs. Beria, asin ang sayang pamilya. Mga guests kan sa tuyang padi, mga opisyalis kan barangay, kan syudad, asin kan pastoral council, mga namumutan kong banwaan kan mahal na Diyos, digdi sa parokya kan Immaculada Concepcion. Diyos marhay na banggi po sa Indogabos. Ngunyan pong aldaw,
igwa kita kang inaapod na Misa de Gracia. Misa nin pasasalamat. Ang buot sabihin kang Misa de Gracia. Kita po nagpapasalamat tinawang kita nin sarong biyaya na iyo ang biyaya nin pagkapadi sa persona ni Mark Anthony Beria. Sisay po si Mark Anthony. Ang sayang pangaran garo si yaon sa literature si Mark Anthony na naagom ni Cleopatra. Ano po? Siya po aki ni Mr. and Mrs. Ramon Beria. Si Kuya Ramon naghanap nin babae na ang pangaran harani sa iya, kaya Ramon saka Norma. Ano po? The same letters number. Ramon, Norma. Kaya po yan ang sa iyang pangaran, Ramon and Norma. Bay napikparahanap si mga haralawigo na pangaran. Igwa man po si Mark nin anom natugang. Ano po? Si Manay Norma, sarupong katikista. Si Kuya Ramon, sarupong dating security guard. Alagad, gabos na mga aki nila, haros gabos na nagkatarapos nin college. Ngunyan, ikinakaog manyato na ang sarukan sa ilang aki nakapadi. Ano po? Pwede man pala magpadi, dawa, bakong Gaiti ang apelyido mo. Ano po? Pwede man pala magpadi, dawa, bakong Florida ang sa imong apelyido. Ano po? Dawa bakong Ranya ang apelyido mo, pwede ka man magpadi o kaya Balesa. Ano po? Dawa pala simpleng tao o simpleng pamilya pwedeng magprodusir nin sarong pagpadi. Taano? Bako po sa yaman o sa pagkamit-bid, kundi ang pagkapadi saro pong biyaya nin mahal na Diyos. Biyaya, grace from God, a gift from God. Si Father Mark, nag-eskwela digdi sa Concepcion Barangay Elementary School. Nag-high school sa Kamhay. Ano po? Tapos, di niya pa man aram kung saan ang papadumanan niya. Kaya, nag-college gado siya kung saan sa computer. Sagod na makuha niya an sa iyang bukasyon, kan maglaog siya sa seminaryo, sa pre-college, nag-philosophy. Ano po, kanyaon sa philosophy, pinaluwas siya kan seminaryo. Ano po, dahil nagtutubod kang rules and regulations, na discovering may tago-tago na cellphone. Ano po? Aram mo, ang kaming yaon sa seminaryo, stricto po kami sa ang paggamit kan mga gadgets. Kaya saro yan kang rason kung taano for a moment na untala o na medyo na postpone ngo na si pagpadagos kan sa iyang pag-adal sa pagkapadi. Alagad dai ini nakadisganar ki Mark, kundi mas lalo pa siyang na-encourage na magpadagos. Kan siya yaon na balik sa seminaryo, nagagawa pa siya ng oportunidad na magtrabaho sa Atlantic Bakery. Naging siyang paraluto sa kusina kang Atlantic Bakery. As in iba pang mga jobs na inagihan niya. Si Father Mark, nabisto ko po, kan ako kuraparo ko digdi sa Immaculate Conception. Ang mga seminarista kay puhan mag-report sa saindang mga parish priest. Kaya, kaniyaon siya digdi ka nasa Regency, siyempre, para interview ko man, ano ka napaluwas, ano ka gusto magpadi, iyo po desididong maray. O sige, siyempre, nag-uulay-ulay man kami. One time, duman sa kakanan kan mga padi digdi sa kumbento, ang samoyang iristoryahan nakaabot sa buhay sa seminaryo. As in, nakaabot kami sa schedule kang seminaryo
pagmamata, pagpangadji, pagkakan, pagturog, pagkawat, pagkarigos, asin iba pa. Asin, saro kang nanutaran ko sa iya, iyo na, nagkarigos ka niya ako, Mark. Nagkakarigos ka man sa seminaryo. Iyo po, siyempre, ano po, niya ako, pirang beses ka nagkakarigos, aram mong simbak niya, 5 beses. 5 beses siya nagkakarigos kanyaon siya sa seminaryo. Ano po. Nagtadum sa isip ko, ano naman tayo, sa 5 beses, ako nga niya ako, saro sana, pwede na. Ano po. Kaya, nagpara-diskuter kami. Si Father Mark, mahilig sa diskusyon. Talagang tatawan niya ng rason ang sa iyang mga argumento. Araw baga kung ang light travel faster than sound. Ano po? Para sa iya, mas mabilis ang sound kaysa kang light. Ano po? Kaya, sagod ko niyan, iyo pa sa may pagdidiskuteran. Kaya, kanang didiskuter kami, sabi ko, daiman kaipuhan magkarigos nin 5 ang sarong lalaki. Ano po? Dahil siya kumbinsido ta, mamata, mapamahaw, maklase, makawat, makalis, bago magturog 5. Hindi man hanggang na 5. Ano po? O, ang hapot ko, kung yaon sa harong nido, pirang beses ka nagakarigos, saro lang po ngayon. O ano ta? Sa seminaryo 5, sa harong saro sana. Ano po? So, luway-luway ko siyang pigpaparahapot ka. Every time magkahilingan kami, hahapoton ko, o pirang beses ka man nagkakarigos, nga, Father, tulo na sana. Okay. O sa duwa na sana. Hindi ko aram kung ngunya nagkarigos siya. Iyan po kayang mga sistema sa buhay kan seminaryo, iyo po yan ang binabantayan kan mga formators. Ta pwede sir ang seminaryo makaform sa imo, pwede man na dahil makatabang sa imo. Ta tibaad ang values mo, nag-aangay duman sa values kang kinaban, nabako yan ang katuyuhan kang seminaryo. Yan mga tugang, si Father Mark, nangunya, nagkakarigos, dawa, sarong beses na lang po. So, kan ako po naggigibo ka na yung humiliya, 2 aldaw bago kan sa endang ordinasyon, may nag-apod sa kuyang sarong padi. Ang pading iniyaon sa abroad, nasa US, na ang time difference mga 12 hours. As in, ining pading ini, sa diling tao ko pa nga ni, naghihilang. Igwa siyang makuring hilang. As in, medyo nga ni malay-may si pagmati. Ta sabi niya, nga Father, isa di nga ako ospital. Taring ko na magtaram. Isa di nga ako ospital. O, taano, maagi ako nin sa rupang proseso. Kinakaipuan pang mag-agi sa CT scan. O, ano. Kaya, medyo mamundo man na sayang kamugtakan. Harayo na, nagsusulo-sulo, naghihilang, asin, haros mayong kaibahan. Kundi, sige si Ulay may. Sabi ko, Father, ano daw kung igibo mo akong outline sa homily, masir mo na ako ng 2 beses. Sabi niya, ano ka naman? Malay-may nga niyan sa kuyang pagmati, mapagibo ka pa sa kuya ng homily. Ang sabi ko sa iya, Father, ang padi, dawa naghihilang, napapakinabangan. Amen. Mark, dawa ika naghihilang, mapapakinabangan kita kan sa tuyang banwaan. Kaya sabi niya, an sa iyang simbag nga, ay tibaad lumuwas tulos kung maaraman kan mga bagong padi na kung kita pala naghihilang, sulo sana. An kaibahan ta, si amang Diyos lamang, sakaan sa iyang ina. Arog da kaya ng pagmati niya, naghihilang, siya sana, kundi an kaibahan niya lang, ang Diyos, sakaan sa iyang mahal na ina. Alagad, ini dahil nakapaluyakan sa kuyang buot. Instead,
mas lalo akong na-inspire kan sa iyang refleksyon. Amak mo yan, si Amang Diyos, saka ang mahal na ina, an sa imong kaibahan. Dawa sulo ka lang, nag-ugumana, naan kaglalang, kagibukan gabos, asin ang ina kan para tubos, iyo an sa tuyang kaibahan. Nagsusulo-sulo sana, kaibahan ng Diyos, asin ang sayang mahal na ina. Kaya, although nagsasayo makuta na si Padre kong amigo, after a while, nag-text sa messenger, asin inian nagkapirang pinaghiras niya sa kuya na gusto ko man ipaabot sa bagong padi, asin sa Indogabos. May pigta ko siyang duwang source. Ang saro sa Biblia, asin saro man sa libro yata ni Thomas A. Kempis. Saro kan mga matibay na mga magtukdo, manunurat. So, sa Biblia, anong sabi sa Biblia? Urong nanggayo sa libro ni Propeta Sirach. Ang sabi ni Propeta Sirach, "My child, when you come to serve the Lord, prepare for trials." Amen. My child, Mark, pinili mong maglingkod sa mahal na Diyos, dapat andam ka sa mga trials. Dakol na pagsubok, ang inaagihan kan naglilingkod sa Diyos. Kaya, Mark, humanda ka. Tagulpi ka nga agihan na pagsubok. Amen? Araw po kaya ang atubangon ng akin doon, Ramon and Norma. Iyan po, dakol na trials. Sabi pa ni Sirach, be sincere of heart and steadfast, and do not be impetuous in time of adversity. Dapat ang sincero, asin pusog ang pagtubod. Ano mo sabihin kang dahi ka maging impetus, dahi ka maging impulsive, o maiiniton ang payo, o kaya desisyon na siya na nag-iisip, unthinking, urog na sa panahonin kadipisilan. Kadakon na mga taong napapasala, masikip akong padi, kung nagiging hot-headed impetus, na bigla na sa nang minadesisyon, urog na kung nasa kadipisilan. Ano pang sabi ni Propeta Sirach, sa libro ni Propeta Sirach? Cling to Him. Kuguson mo siya, ang mahal na Diyos. Do not leave Him. Dahil mo pagbayaan ang Diyos, that you may prosper even in your last days. Dahil mo siya bayaan, dawa nagtitios. Dahil mo pagbayaan ang Diyos, dawa igwa ka ng nahihiling na ibang kaugmahan. Kumugos ka sa iya. Ano pang sabi ni Sirach? Mark, accept whatever happens to you. In periods of humiliation, be patient. Remember this. In periods of humiliation, ninhulita, dakol kita nga agihan na humiliation, kita mga padi, always be patient. Akoon, ano man na mangyayari, sa panahon nin kasusupgan, sa panahon din disgrace, magin kitang matinios. Tano? Sabi pa ni Propeta Sirach, for sa kalayo natitesting ang bulawan, for fire in fire gold is tested. Asin ang mga pinili kan Diyos natitesting sa kaldero nin kasupugan. They are tested in the crucible of humiliation. Yan po ang sabi ni Sirach. Kaya sabi pa niya, trust in God and He will help you. Make your ways straight and hope in Him.
Kamo na natatakot sa Diyos, you that fear the Lord, wait for His mercy. Do not stray, lest you fall. You that fear the Lord, trust in Him, and your reward will not be lost. You that fear the Lord, hope for good things, for lasting joy and mercy. Yan ang sabi ni Propeta Sirach. Igwa pa siyang isa-ibang sinabi. Ini man ang sabi ni Thomas Kempis, had you the purity of an angel and the sanctity of Saint John the Baptist, you would not be worthy to receive or administer this sacrament. Wow. Dawa daya, kung an sa imong kabanalan o pagkalinigan pareho kan anghel, an sa imong kabanalan araw kay Juan Bautista, daikat maninigo na tauan kang sakramentong ini. It is not because of any human merits that a man consecrates and administers the sacrament of Christ and receives the bread of angels for his food. Great is the mystery and great the dignity of priests, to whom is given that which has not been granted the angels. Ang mga anghel mas malinig sa satuya. Ang mga anghel mas harani sa Diyos sa tuya. Ang mga anghel mas matibay sa sarong tao na 5 beses nagkakarigos. Ano po? Alagad, pinili kan Diyos, kitang mga makasalan, kitang mga ordinaryong mortal, iyo ang pinili kan Diyos na magkonsagrar kan tinapay asin kan arak na maging hawak asin dugo ni Kristo. Priests alone, kamo lang kitang mga padi na ordained kang simbahan, we have the power to celebrate Mass and consecrate the body of Christ. May ang anghel dayang kaya, dahil sinda tinawang kayan. Si Juan Bautista, dahil tinawang kan kapangyarihan yan. Maski si Santa Maria, dahil tinawang kayan, nakapangyarihan. Kitang mga lalaki na pinili kan Diyos, susok sa iyang karahayanin buot, kita ang dinawan kan ka so great a mystery. So, therefore, Father Mark, you ought to believe in God. Magtiwala ka sa Diyos rather than in your own senses. Bakong sa sadiri mo, kundi sa mahal na Diyos. Rather than in your own senses or any visible sign. Bako sa mga sounds and lights. Ano po? And thus, with fear and reverence, draw near to such a work as this. So you ought to believe in God rather than in your own capacity. Look to yourself and see whose ministry has been given you through the imposition of the bishop's hands. Behold, uya, ginibog ang padi, konsagrado, tanganing magselebrar kan misa. Bako ka man pinakabanal, bako ka man gwapong pinakagwapo, bako ka man pinakamatibay, pero ikang pinili kan Diyos, kinonsagra, tanganing magselebrar kan Santa Misa. Ano po? Yan po ang relasyon kang padi sa kaang misa. Ano po? Kung mayong padi, mayo ning hello. Kung mayong padi, mayong misa. Kung mayong misa, mayong kolekta. Mayong misa, tamayong padi. Because ang padi sana, ang tinaawan kan Diyos, kan kapangyarihan na yan. Therefore, initandaan niya to, Father Mark, see to it that you offer that sacrifice to God faithfully. Remember? Faithfully. Mga tugang, sabi daw mo, faithfully. Kapos? Yan.
araw da kayan kung kita mag-offer kang sakripisyo faithfully and devoutly at proper times, and that you conduct yourself blamelessly. Wow. Blamelessly, faithfully, ano pa? Blamelessly and faithfully. Kaya lang, dahil lugod natin magian. Instead, you have not made your burden lighter. Instead, mas magabat ini, you are now bound by mas strictong disiplina, stricter discipline, and you are held to a more perfect sanctity. Wow, yan ang sabi ni Thomas Kempis. A priest should be adorned with all virtues. Dapat nasasamnuhan ka ning bako nin mga kwintas, bako nin mga pampapugi na mga gel, ano po, bako nin mga mahahalon na paha o magagayo na sapatos, kundi a priest ought to be adorned with all virtues, mga virtues. Sabi bagad naman sa kanta sa sining ani, it's what you have from ear to ear. Ini ang yaon sa tahaw kan duwang talinga instead of from head to toes. Mas importante itong yaon sa laog kan sa tuyang payo. Not so much to be adorned with worldly things, but to be adorned with all virtues and show the example of a good life to others. Mga tugang, kung nagdadamog pa kamo, are you still listening? Iya po, okay. Ini po ang mga bagay nangyayari kung ang sarong padi minaselebrar kang Santa Misa, sabi ni Thomas Kempis. Number 1, he honors God. Tinatawan niyang honra ang mahal na Diyos. Ikadua, when the priest celebrates Mass, he gladdens the angels. Pinapaugma niya ang mga yaon sa langit, mga anghel, asin mga santos, mga banal. He gladdens the angels. Honors God, gladdens the angels. And number 3, pinapakusog niya ang simbahan, strengthens the church. Ika-4, tinatabangan si mga nabubuhay. Asin, ika-5, dinadara sa kapahingaluan ang mga tuminalikod na sa buhay. So, he helps the living and brings rest to the departed. And finally, wins for himself a share in all good things. So, iyo po yan, Mark, ang sabi ni Thomas Kempis. Alagad kan madangog ko ini, nang nagruluya ako sa kasusupgan, ano po, paghiling ko sa diri ko, harayong maray pa ang sa kuyang kabugtakan bilang sarong padi, lalo na sa kabanalan, asin paglingkod. Pero dawa na, padagos manggiraray kita, kan paghingoa. Iyo ito ang sinabi kan Biblia, saka ni Thomas Kempis. Dangugaman ining dikit na maisasabi kan sarong padi na 35 anyos ng pagkapadi, saka 60 taon na sa kinabana ini. Ano po? Ini man ang dikit na pwede kong maihiras sa imo, Father Mark. Si tung sarong padi kong barkada naghihilang. Maray po pala na ang padi maraya ang salud. So a priest should be healthy. Letter H, healthy. Dawa na, maski ba kung healthy, a sick priest is still a strong priest. Sick, at the same time, strong. Taano? Malakas sa Diyos. Taano? The Lord is near to the brokenhearted. The Lord is near to the brokenhearted. Ikadua,
Para sa kuya, ang sarong pobreng padi, a poor priest is a powerful priest. Ulit ang tadaw niyan. Poor priest is a powerful priest. Tano? Sabi sa Bible, the Lord hears the cry of the poor. Amen. Ang padi, bakong negosyante, Mark. Nagtatrabaho kita para sa kalag, bakong para sa kwarta. Amen. Kalag, bakong kwarta. Ika, bako ka man mayaman, aram ko. So, Father Mark, remain and stay poor for the sake of the kingdom. And the Lord will make you rich in His love. Kung naaara ka kay Father Rania ta may 5 sapatos, sabihin mo na, bali, sarong padis na naman sa kong bitis, pwede naman ang sarong padis na. Ano po? Tulo lang. Kung naaara ka kay Father Emil ta may 5 kutsi, bali na, masabi ka, may 2 man akong bitis, pwede ko man maglakaw. Ano po? Kung naaara ka ta, anbado ni kay may mga kwintas, may mga pahamot, mga gagayon, bali, mahamot man ang sa imong kalag sa mahal na Diyos. Iyo po. So, ang padi, bakong negosyante, para sa kalag, bakong para sa kwarta. And the Lord will make you rich in His love. Hanapon, sabi baga sa Bible, hanapon, inoton ang kahadean kan Diyos, and everything else will follow. Seek first the kingdom of God, and everything will be granted. Bakong iyo, mayo pa man padi na nagadan sa gutom. Ano po? May nagadan ng padi sa gutom, mayo pa man po. Iyaw nan sa tuyang banwaan na papapakanong kita, dawa anong mangyari. Iyo po. Kaya dahil talang magparahanapon. On the other hand, ini ang aram ko ang mga tao bako sindang uyon ka ini sarong pading wealthy o worldly. Iyo po. Bakong iyo po, habo ulinukan padi na kinaabanon a wealthy or worldly priest. A wealthy or worldly priest is a weak, worldly, wealthy equals weak. WWW. Maluya, tano, insecure siya sa buhay. Ano po? Dapat ang sa tuyang security, iyaon sa mahal na Diyos. Ang padi na makinabanon, he is in the wrong profession. Wealthy, worldly, weak, and in the wrong profession. Iyan po. Kaya Mark, be poor. Stay poor. As in, you will be rich in God. And be able to itaong mo ang sa imong kapobrihan, ang sa imong kaluyahan, dawa nagihilang para sa mahal na Diyos. Mag-ugma ka sa imong pagkapadi. Be happy. Hanapon mo ang happiness bako sa mga kinaabanon na bagay. Tano, sa ka man madistino, dahil magreklamo. Aram ko, madidistino ka sa seminaryo. Kita ang pinakapubring mga alpadi sa diocese. Ayan po. Kita ang pinakahababang sweldo. Ano po? Pero, bako man yan ang hanap ta, tayo man kita magugutom sa seminaryo. Ano po? We are in the right place. Dahil ka magreklamo kung saan ka man madistino. Hanapon mo ang sa imong kaugmahan, kaibahan kan sa imong fellow brother priests. Nganing dahil ka maghanap nin kaugmahan sa piling ng iba o sa piling ni Eva. Ano po? Hanapon man sa imong kaugmahan sa imong ministry. Tano po? Ang mamundong padi, delikado. Ano po? A sad and lonely priest is a dangerous priest. Ano po? Nakakatakot po kung mamundo ang padi. So, be healthy and be happy. Ikatulo,
as in pinaka ano sa gabos, be a holy priest. Tano, a holy priest is the most happy person in the world. He not only is happy, but he makes others happy, and he makes others holy. So, be a holy priest. Aramtaman kung ano ang dalan pasiring sa kabanalan. Dahil na paglingawan yan, Father Mark. And remember this, as a priest, sabi kan sa rong obispo, magin kang marahay sa mga tao. Maagyat mo sinda sa kabanalan. Ayan ang hinahanap sa tuya. Bakong handsome face, bakong wholesome face ang hinahanap sa tuya. Holiness, kabanalan, kan buhay. Tayo po yan ang sa tuyang trabaho. Sabi kan sa rong obispo, be nice to the people. Maging kitang marahay sa tao. As in, show up and be on time. Kung may inakong obligasyon, atindiran. Hanap kita kang tao. As in, di magparapahuri, show up, be on time. Kung nagsabi kang makatikisis, magkatikisis. Kung nagsabi kang masimba, magsimba. Ano po? Sa gabos na trabaho kang padi, si pagmisa, iyo ang tawan mo nin dakulaon na importansya. Dawa sa iba, mapabayaan mo. Dahil nanggad na mapabayaan si pagtao mo nin excellence sa pagsasanta misa. So therefore, show up and be on time. So you should be a healthy, should be happy, and a holy priest. Yan po, Father Mark, ang dikit na napaghurup-hurupan ko bilang sarong padi. Puon ngunyan, paghurup-hurupan taman. Puon ngunyan, asin sagod na magdanay ka sa ministeryo mo bilang sarong padi. So, si Father Mark, nagahaloy, katong kaulay ko na, pirang bis ka lang nagkakarigos, nga Father, duwana sana, ano po. Nakanood na siya na ang pagkakarigos nin 5, that is a luxury. Bako yan, pang padi, pang kinaabanon na bagayan, ano po. Slowly, nakanood man siya, ano po. Mga tugang, iyan po ang buhay na aatubangon kan sa indong bagong padi. Yan po ang atubangon man kan gabos na padi. Sana arog kami kayan. Kaya hinahagad ko na tabangan nindo kan sa indong pamigbi si Father Mark. Amen. Tanganing magin siyang healthy sa iyang pagkapadi. Magin siyang healthy, happy, and holy. Again, healthy, happy, and holy. Ang handsome, papabayaan ta na po yan, ang wholesome po. Again, Father Mark, be healthy, be happy, and most of all, be a holy priest. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa makamakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman,
asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamiibig kita sa satuyang Ama na nagsugo ki Kristo bilang halangkaw na padi, asin nagtaunin kaumawan, asin kaligtasan sa gabos na tao. An satong simbag, kagurangnan, pakabanalaan sa imong banwaan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa Santo Papa, si Francisco, sa tong Orsobispo si Rolando, mga obispo, mga kapadean, asin mga diakono, tanganing mapano sinda kan balaog nin Espiritu Santo sa pagbalangibog kan marhay na bareta, asin sa dedikasyon sa paglingkod sa banwaan nin Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa mga opisyales kan sa tong gobyerno, poon sa presidente, sagkod sa lokal na banwaan, nalugod maging tunay sindang naaarogan kan mga namamanwaan sa paggibo nin mga karahayan sa kagabsan, asin sa ikakauswag kan sa tong banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa mga magurang, lalong-lalo na kan sa tong bagong padi, na nagdulot kan sa indang atang sa mahal na Diyos. Lugod maging sindang inspirasyon kan sa indang mga aki, lalo na sa bukasyon nin pagmadre, asin buhay pangrelihiyoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Tanganing an mga jóvenes na igwanin bukasyon sa pagpadi, sa pagmadre, asin buhay relihiyoso. Tauan sinda nin mahal na Diyos nin regalo, tanganing magtalubo, asin magbunga sa pagsunod sa pangaboda nin kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa gabos na Kristiyano sa bilog na kinakban, lalong-lalo na ang mga biktima nin inhustisya, mga nasa kahurasaan, lugod padagos sindang magsarig sa pagkamuot nin Dios, asin tauan sinda kan grasya na sa indang kaipuhan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa mga tugang niya to na yaon na sa ikaduwang buhay, lugod magkamit sinda kan panuga ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Para sa satong bagong padi, si Reverendo Padre Mark Anthony Conmigo Beria, nangunyan nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa regalo nin pagkapadi. Lugod maging siyang tunay na instrumento nin pagkamuot, pagkasinarabotan, asin pagkasararo nin katawuhan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan pakabanalaan sa imong banwaan. Ama, daing sukol an sa imong pagkamuot, dangugaan pamibi na hali sa puso kan lambang saro sa samuya. Huli sa imong pagampon, hari pabayai an sa imong mga surugoon na sa imong pinili, tanganing ikapahayag an pagkamuot mo sa kinaban. Ini hinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, asin pagdulot kan mga atang.
ugpuan gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako asinan sa indong atang, mako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mamumuton, ako ay iningatang nin sa imong paglingkod. Iniitaas mo si Maria sa kamurawayan nin kalangitan. Hulikan sa iyang pamibi, tabangi kaming mabuhay na kaiba mo. Ngunyan sagkod sa buhay na dayeng kasagkoran. An kagurangnan mapasa indo, itasan mga puso, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ngunyan ang Birhen na ina nin Diyos isinakat sa langit, tanganing magin panalmingan kan simbahan, tanda nin paglaom asin karangahan para sa imong banwaan, na nasa dalan nin pagbaklay. Dai mo tinugutan nan sa iyang hawak malapa, hulita sa iya namundag an sa imong aki, kagurangnan nin buhay sa iyang mamurawayon na pagkanitawo. Kaya kaibakan mga angheles asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Maluhod buwan gabos. Kagurangnan ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimili kami, pabanala kananbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niya buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mahagako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo.
Inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagpakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, si San Jose sa iyang mabiniyon na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
gabos na marao, namimibi kami kagurang na. Warasan sa mga daw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magindanay nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan sa mo para ligtas na si Heso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kantanda nin katuninungan. Maluhod buwan gabos. Uya an kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibig kita, O Diyos, karangahanin gabos, lugod kaming minaako kay ning sakramento, darahon mo sa kamurawayan ning kalangitan, huli kay Hesu Kristo na samong kagurangnan. Amen. Danay po kitang magtindog, asin isusunod po niya to ang pagbindisyon kan stained glasses kan Santissima Trinidad. Ang stained glasses iyo ang minabugkos kan gabos na dahilan kan Parish Foundation Emerald Jubilee Celebration asin kan pagpakarhay ka ining simbahan. Ini minapahiling na ang pinakamagayon asin makawili-wili na linalang nin Diyos na may tulong persona, iyo ang Immaculada Concepcion, ang kaban kantipan, asin ang bagong Eva. Ang mga stained glasses kan Santissima Trinidad, bibindisyonan kan gabos na bagong inordinahan na padi sa satong Archdiocese. Ang tabang nyato yaon sa kagurangnan, Nakagibo kan langit asin daga. mamibi kita. Diyos na makakamhan, ikaan burabod nin gabos na karahayan, asin kabanalan. Bendisyoni, asin pakabanala, an ginibukan sa mong mga kamot, para sa imong kamurawayan. Ini magdara sa muya sa hararom na pagtubod, sa masarig na paglaom asin buhay sa na pagkamuot. An kagayonan ka ini danay lugod na magpagirumdom, na ikasamuyang danay na nakamutan asin paglingkunan. Sarong Diyos sa tulong persona, ang Diyos Ama, ang Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Bilang tanda kan satuyang pagpasalamat sa mahal na Diyos, ang Santissima Trinidad, mag-urupak po kita gabos. Isusunod po niya to ang pagbendisyon kan familia, kan bagong ordinahan na padi. Sa familia, minapuon ang pangapodan sa pagpapadi. Sindaman ang kusog kan mga padi sa mga oras na ang padi nagluluya. Inaapodan po ang mga magurang asin mga tugan kan satuyang bagong ordinahan na padi na si Reverend Father Mark Anthony C. Beria na magdigdi po sa inutan. Kagurangnan sa pagkamuot, kami sa imong nilalang, asin sa imong pagkahera kami ilinigtas. Sa pagikan sakramento nin matrimonyo, tinugdas mo ang familia, asin binuot mo na iyan maging simbolo kan pagkamot ni Kristo sa sayang simbahan. Iwaras mo ang sa imong biyaya sa familyang ini, na tiripon ngunyan sa imong ngaran. Tabangi sinda na maging buronyog sa imong pagkamuot sa pagikan maludok na pagpamibi. Lugod sinda magin bukas sa pangangaipo kan iba, asin magin saksi sa pagtubod sa paagi kan sa indang tataramon asin gibo. Asin sa tabang kan pamibi ni ina, Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion, bendisyonan kamo nin Dios na makakamhan, asin ilikay kamo sa anuman na pag-alaman sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
pamibi kay Immaculada Concepcion. O Diyos, sa paagi kan Immaculada Concepcion kan mahal na Virhen Maria, nagandam nin maninigong lugar na ierokan kan sa imong aki. Nakikimahera kami na huli sa pagkagadan kan sa imong aki, inilikay mo siya sa gabos na digta nin kasalan. Kun kaya, tugutan mo kami na malinigan sa paagikan sa iyang pag-ampon na magdulok sa imo. Huli sa samong kagurangnan Hesukristo, sa imong aki, na nag-ierok asin nagahade, kay bamo asin kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulce. Exudas Filii Hevae, a te suspiramus, Dementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, pos hoc exilium, ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Digni amor promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum filitui habitaculum effice mereretur, Spiritu Santo cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamus, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemus per Christum Dominum nostrum. Matukaw po ang kabos. Sa tuyan na pong ginanyugon, ang mensahe nin pasasalamat kan bagong ordinahan na padi sa satuyang parokya na si Reverendo Padre Mark Anthony Conmigo Beria. Diyos maray na banggi po sa Indo gabos mga tugang. Siguro po kadaklan sa Indo nagahapot na kun ako minawot ko man talaga na magpadi. An kasimbagan ko po dae. Tan pangarap ko kay itong aki pa ako sagkod na mag high school hasta mag college. Iyon na magin sarong militar na makapag-adal sa PMA asin magin partikan sarong elite task force. Alagad na bago ini ninhuli sa kuyang tugang na kaidto iyo an mauto na makalaog sa seminaryo. Siya nagtaw sa kuya nin ideya na maglaog sa seminaryo. Ta ako ang nakapasar. Ang sabi niya sa kuya, kung magustuhan mo, sige. Kung habo mo na, magluwas ka. Mala, takan ako na ordinahan,
habang kaulay ko ang sakuyang kaklase na si Roy Ranya, Father Roy Ranya, kinumbinsi ko ang sa diri ko paghiling ko sa salming na padi na palan talaga ako. Ako po ang ika-16 na padi, na naging padi, hali sa parokyang ini kan Immaculada Concepcion. Sabi nga ni Ninda, Sweet 16. Alagad, pagtarabangan po niya to, asin magpamibi kita nin hulita, pakalipas sana gayod nin 2 taon, igwana naman kita nin bagong padi na magikan sa parokyang ini. Alagad po, bako ko po ining kamautan ini kan Dios na iyo ang nagpili sa sakuya. Kaya abot kong magpasalamat sa mamumuton asin mahihira ko na Dios, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Nagpapasalamat ako ta ako ang nagin sa iyang balaog para sa iyang banwaan. Palakpakan po niya to ang mahal na Diyos. Mga tugang, ang pagpadi totoo nakadakol nanunumpong nga nakadifisilan sa sayang formasyon, magin sa pag-adal, espiritual, sa pastoral, asin magin sa finansyal. Alagad ang mga ini napapagian sa padagos na pagdebosyon asin tabang kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ang patrona nin Kabikulan. Kaya urupakan po niya to ang sa tuyang mahal na ina. Kaya mga magurang, kun aram nindo asin sinabihan kamukan sa indong mga aki na maawot maglaog sa seminaryo, day tabi nindo pag-ulangon, ninhuli sana na naisip nindong mga rason, asin pasakit, kundi suportahan niya to. Taan mahal na Diyos sa paagi kan sayang banwaan, ang siisay man na nagsimbag sa sayang pangapudan, day sa na nahihirakan, kundi sa iyang tinatabangan. Sabi nga ni kan samuyang advisor sa seminaryo, ang mahal na Diyos, kun habo niya na makapadi ka, tamay plano siya sa imong iba, siya man ang magibong paagi tangani na makaluwas ka. Alagad, kun papapadion ka niya, siya mismo ang magibunin paagi tangani na makapadi ka. Kaya, nagpapasalamat po ako sa bilog na formador kan seminaryo, sa pre-college, sa seminaryo minor, asin major seminary, sa samong mga naging rektor, kay Father Nono Acompañado na ito na sa ikaduang buhay, kay Monsignor Peter Berinya, Father William Parde, Father Joey Gonzaga, sa pamayokan sa tuyang obispo, na naging instrumento tangani na ako maging sarong pinili nin Diyos na magserbi sa sayang banwaan bilang padi. Siring man ang sakuyang pasasalamat sa sakong mga maestro-maestra kan elementarya, kan high school, sa good college, an iba rayaon po igdingon yan, na naghiraskan sa indang kakayahan asin kaaraman, tangani na ako magtalubo sa karahayan. Sa sakuyang mga naging kaklase kaidto, asin kan ako nasa laog kan seminaryo, asin mga naging sakong kontemporaryo, an iba po rayaon digdi sa laog. Salamat sa indo sa pagpamibi, pagsuporta, asin pakidumamay. Bako man po kaming masyadong angat sa buhay, kaya aram ko, asin nahiling ko ang pagsakit kan sakuyang magurang, na naglapigot tangani na padarakulaon ang 7 aki. Kaya kung may hiling po nindo, darakulaon man talaga. Kaya buot ko pong pasalamatan ang sakuyang mga magurang na uya digdingon yan, mga tugang, alagad ang sarok kong tugang yaon sa Manila, day pwedeng makauli. Asin ibang parte pa kan sakuyang pamilya na yaon igdi. Sa saindong suporta, pagtabang, asin lalong-lalo na ang pagpamibi. Aram ko po na ninhuli ta sarabay kaming nag-ieskwela, halos nasasakitan ang sakuyang pamilya. Alagad, nagpapasalamat ako sa generosidad kan mga tao na nagtuwang sa sakuyang pag-adal.
An sa kuya pong benefactors kan ako nag-adal sa filosofiya, day ko man talaga namid bidan personalmente. Ninhuli ta sa paagi po inikan sa kuyang dating kura paroko, na iyo man an executive, ayo ang Dean of Studies kang seminaryo minor na si Bishop Rojas. Mamo, salamat po asin sa nagtabang sa sakuya. An sakuya pong pamibi para sa imo, asin sa pamilya ka nagtabang sa sakuya. Kan ako man po nasa theology na, ninhuli ta ako hali sa Regency, sinabi nga ni po ni Mamo, an istorya, ninhuli ta ako napaluwas. Ini po ninhuli sa, gusto ko minsan magpundo na, ninhuli sa financial na pangangaipo. Gabos po kami magturugang surunod-sunod sa naman, mayo ning balot, kumbaga hagyanan. Kaya surunod-sunod man ang gastusan. Kaya nga ni, siguro sa disposisyon sa kapag-iisip ko na patiluluwas na, napapangisi ako, igwanin mga tao na sa karahayan kan sa indang buot, asindanay na pagtabang sa nangangaipo, saro ako sa nabiyayaan ka ini. Nagpapahiling lamang na ang pag-antabay asin pagtabang nin mahal na Diyos, yaon permisa sa tuya. Day po kita magtubod sa nadadangog niya to na sinasabing kan iba, na ang pagpadi daa, many are called, but few can afford. Bako po ining para sa nasa may kaya sa buhay. Kaya po itong totoo, bako po itong totoo. Ninhulita, dakulo na tawaan maawot, asin danay na nagtatabang sa nangangaipo, asin magin an sa indang generosidad na iwawaras sa mga parokya. Kaya sa sakuya pong mga benefactors, kan ako nasa theology, salamat po sa indong maray. Lauman po nindo ang sakuyang danay na pagpamibi sa saindo. Bago pa man ang bulan kan sakuyang ordinasyon, haros dai aram kun paano ako magkakaigwa lamang nin pantustos sa sakuyang mga kaipuhan. Alagad ang Diyos talaga marahayon, kun ano ang hagadon niya to, itatao niya. Sa kada aldaw na nag-iisip-isip kun paano, saka man igwanin marani sa sakuya para tumabang. Kaya sa gabos po na nag-sponsors, kan sakuyang mga kaipuhan, kan sakuyang ordinasyon, sagkod ngunyan na sakuyang misa di grasya, an sakuyang bilog na pasasalamat, asin pagpamibi po para sa saindo. Kung nihilingon po nindo, an kapalibutan kan simbahan, magayon, malinig, asin talagang nakakaagyat sa pagpamibi. Sana po, mahiling ini kan mga parishioners kan parokya, na nibunga kan sa indang kapagalan asin pagpamibi. Inisarong konkretong ekspresyon kan sa indong pagtubod, asin pag-umaw sa Dios. Ini dai mahihimo kun bako sa mga tawong naging imbuelto asin naghingoa na ini mahaman. Salamat po sa saindo, ta ako ang nakabuhi na mano kaining sa tong magayon na simbahan. Sa nag-inisyatibo asin nagmaigot na mahaman ang simbahan, tanganing magin lalong kaaya-aya sa mga nagsasamba sa mahal na Diyos, an sa tuyang kura paroko. Salamat po, Father Aba, sa imong pagiging marhay na padi, ministro, pastor, kan sa tuyang parokya. Ika po ang tunay na panalmingan, asin sinasarigan kaining parokya, tanganing padagos ining makapagserbi sa mga nangangaipo, lalong-lalo na sa mga daing sukat. Asin man po sa katuwang igdi na si Father Emil, salamat po Padre sa imong paghiras, asin mga itinaong oportunidad na ako magtalubo sa mga bagay na makakatabang sa sakuya. Palakpakan po niya to liwat ang sa tuyang kaora paroko, asin ang parokyal bikar niya to digdi sa parokya.
Nahiling ko po ang pagtarabang kan lambang miyembro kaining parokya tangani sa nang mahimo ining sa tuyang okasyon ngunya na aldaw sa pastoral council, mga religious organizations, lalong-lalo na sa Cofradia de San Jose, asin sa Immaculada Concepcion Parish Youth Ministry. Salamat po sa indong pag-anduyog kan sa indong panahon, asin pagtabang. Diyos mabalos po. May kasabihan po baga kita na save the best for last. Dahil ko po ini pwedeng lingawan na pasalamatan. Dakulaon an sa kuyang pasasalamat sa iya, ninhulitakan siya sa kuyang kura paroko paigdi sa parokya. Siya ang nagtukdo sa ko nin mga bagay, tangani na magdanay ako sa sakuyang bukasyon. Sarong mamumuton na ama kan parokya, asin pamayo kan seminaryo. Pag nadangog niya to an sa iyang pangaran, mayo kang ibang magigirumduman na makadescribe sa iya, kundi musika o kaya an sa iyang magayon na boses. Sa sakuyang homilist, Mamo, Father Yoyo, salamat po sa imo. Taaram ko po na ginayahan mo ako, asin inalalayan tanganing makaabot ako sa siring na kamugtakan, asin makaibahan mo sa ministeryong ini. Asin mantang po ika nagsiselebrar kan sa imong ikasisentang kumpleanyo ngunya na aldaw, pamibi po niya mo an para sa imong marhay na salud, asin pagiging maimbod sa imong ministeryo bilang sarong padi sa liwat. Salamat po, Mamo. Sabi po ni Arsobispo sa sayang humiliya kan kami inordinahan, saro sa 4 Ps na sinasabi niya iyo ang presbyterium, nahanapon niya mo ang samuyang kaugmahan na kaibahan ang samuyang mga tugang sa pagkapadi. Kaya salamat po sa mga tugang ko sa pagkapadi na yaon digdingon yan, asin tuguti po nindo ako na ipamidbid sinda saro-saro. Siguro po itong yaon sa itaas midbid na nindo, anyaon po duman ang sa tuyang kura paroko si Reverend Father Domingo Florida. Ang sa kuya pong predikador si Reverend Father Mario Arnulfo Gaite, ang rektor kan Holy Rosary Minor Seminary. Digdi po ini ang mga kaklasiko sa ordinasyon. Si Reverend Father Jason Gaite, assign sa Cathedral. Si Reverend Father Nilo Nyerba, assign po sa Karamoan. Asin si Reverend Father Felipe Dalanon, ang sa kuya pong makakaibahan man sa Holy Rosary Minor Seminary. Digdiman po yaon si Reverend Father Ace Barasena, saro pong formador sa seminaryo. Si Reverend Father Roy Girinya sa Holy Rosary Minor Seminary. Si Reverend Father Arnold Bolima sa Kuyang Sano, hali po digdi sa satuyang parokya. Siya po saro sa mga padi na hali digdi. Si Reverend Father Emil Balesa, ang satuya pong parokyal vicar. Reverend Father Alfeo Catura, parokyal vicar po sa St. Francis of Assisi, Naga City. Si Reverend Father Tirso Ilopre, ang chaplain po kan BMC. Na ini po, siya po ang palatandaan niya ning taon kung pirang taon na siya sa BMC, kung pirang taon naman ako sa seminaryo. Kung nakapadi na ako, dagdagan ta pa, iyo yan ang binibilang niya. Tapon pa ako naglaog pre-college, siya, iyo na ang chaplain kan BMC, sagkod ngunyan. Si Reverend Father Christian Goran po, iyo ang samuyang makakaibahan man sa seminaryo minor. Ang sa kuya pong naging kaklase, sa batch mi po, na original batch ko sa seminaryo, tulusan na po kaming nakapadi. Ang enot po, si Reverend Father Jed Anthony Peña. Iyo po ang na-assign man po sa seminaryo. Asin ang ikadua po, iyo ang the great, si Reverend Father Roy Arvin Ranya, parokyal vicar kan Tabuk, St. Holy Cross Parish, Tabuk, Naga City. Ngunyan po na ako sarong padi na nagahapot ako.
Igwa daw padi na dai natin taranin magayon na buhay. Igwa daw padi na kada maghumiliya nakahanda pirmi. Igwa daw padi na dai nagaanggot maski arin. Igwa daw padi na pirming nakangirit. Igwa daw padi na masinunod-sunod sa obispo. Igwa daw padi na dai hinuhugakan mga ji. Igwa daw padi na dai inabutan kan mga iniisip na karigsukan. An kasimbagan, mayo. Ako asinan iba pang yaon digdi. Dawa kami kulang asin bakong maninigo, makasalan, alagad, pinagkanigo, asin pinili nin Diyos, hulikan sa iyang pagkahirak. Anhagad ko po sa saindo, iyo na ipamibi nindo kaming mga padi na magindanay sa samuyang bukasyon, asin maimbod na maglingkod sa Diyos asin sa kapwa. Taan samuyang pagkapadi, bakong nakakontrata na may katapusan o kaya temporary sana ang pagkapadi niya mo, ngunyan asin sagkod na magbalik ang satong kagurangnan. Salamat po sa Indogabos, sa sakuyang mga ninong asin mga ninang na uyadigdi, sa pakisumaro sa sakuyang dakulang kaugmahan, an sa Indo pong aki, ngunyan padi na, ipamiibi po nindo ako, asin an bilog na kapadian. Sa liwat po sa Indogabos, salamat po, asin Diyos ang magbalos. Ang pagpahadok kan kamot kan bagong ordenahan na padi, sarong haloy lang tradisyon kan sa tuyang simbahan, bako sana sa pagmitbid, asin sa pagtaong galang sa bagong padi, kundi man sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod, na ang padi, biyaya nin mahal niya Diyos sa iyang banwaan o sa iyang parokya. Asin sa gawing ini, kita nakikisumaro man sa grasyang itinatao sa bagong padi, asin sa mga siring na okasyon, minaako nin indulhensya ang mga tao, urog nang gayo si mga nagtabang, nag-atinder kan misa, asin nagpartisipar. Ang plenaryong indulhensya, iyo ang pagpara kan gabos na temporal na pagpasakit, ninhuli sa digta nin kasalan na nakomiter, alagad na patawad na. Hinahagad sana ang tulong kondisyon. Inot ang pagkumpisal, pangduwa, ang pag-ako nin banal na komunyon, ikatulo, ang pagpamibi nin sarong amanyamo, Ave Maria, asin kamurawayan, o ano paman na pamibi na idinudulot ang mga intensyon kan Santo Papa. Alagad, ninhuli sa huma kan COVID-19, asin sa pagsunod nyato sa mga health protocols na pinapatupad kan sa tuyang gobyerno, day po gigibuhon ang pagpahadok kan kamot kan sa tuyang bagong pading inordinahan. Alagad, pagkatapos po kan misa, kita po maglinya nin tultol na sinusunod ang physical distancing na madoon na sanaan sa tuyang bagong padi kan sa iyang kamot sa satuyang mga payo. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa uring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa sayong Espiritu. Iduko ang payo, asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. bendisyonan kamo kan Dios nin gabos na karangahan, asin iwaras sa saindo an katuninungan, sa gabos na aldaw kan saindong pagkabuhay. Amen. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kahurasaan, asin pasarigon ang saindong puso sa sayang pagkamuot. Amen. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de la Asunción!
Viva la Virgen! Inimbitaran po ang gabos ng mga kapadian para sa picture taking. As in, pagkatapos po kaiyan, mapuon na po ang pagdoon kan kamot kan sa tuyang bagong padi sa tuyang mga payo. Sa liwat po, maglinya nin tultul na sinusunod ang physical distancing. Salamat po. Okay po, pwede na po kita maglinya sa pagdoon po kan kamot.